Mi się podoba przede wszystkim w kulturze śląskiej to, że jest zachowana tradycja, taka wielokulturowość, wielopokoleniowo rodzina jest, gotka nasza śląsko, kuchnia śląsko, przecież nie wyobrażam się obiadu w niedziela bez rolady i modrej kapusty, czy tam ewentualnie gołąbków, co mała babcia robiła, najlepsze gołąbki na świecie, mistrzostwo świata. Budownictwo też, tu akurat w Łomizach są teraz pamiloki odnawiane, także wszystko na Śląsku jest fajne. Zawsze nam się tu podobało, jesteśmy już tu od młodych lat. Właściwie do Fałomic się przyprowadziłam już 40 lat temu. No, teraz się odnawiają te wszystkie familoki, także super. Co jest też jeszcze fajne na Śląsku, to że Śląsk jest otwarty dla nowo przyjezdnych. Mamy przykład naszej Iwonki z Rady Dzielnicy. Rodzice pochodzą z Polski, bo ona się już tu urodziła, takie rzeczy, ale jest mega zadowolona z życia na Śląsku. Tu poznała swojego chłopa, tu żyje. Wychowuje dzieci. Także mi się wydaje, że Śląsk jest fajnie. Moje najlepsze wspomnienia też właśnie z dzieciństwa były, że każdy był z mieszkańców taki przyjazny, pomagaliśmy sobie, dzieci były właśnie na dworze. Jak ktoś czegoś nie miał właśnie, to reszta pożyczał sobie, a potem się przeprowadziłam na bloki i już była taka zawiść trochę. Ludzie już taki nie byli, nie wiem, nie znało się sąsiedzi, zamknięci właśnie każdy sobie, a na tych familokach to tak Takie swojskie życie takie, nie? Rodzina to kompas, która prowadzi cię przez życie i mam takie wrażenie, że ten mój Śląsk kojarzy mi się z moim miastem, z moim Rybnikiem. Zawsze tu wracała, bo studiowała w różnych miejscach Polski, pracowała też w różnych zakątkach i zawsze wracała do tego Rybnika. I tu zawsze miała ta swoja rodzina, tych swoich najbliższych przyjaciół, znajomych. Była ta modrokapusta, była ta rolada. Zawsze było przyjemnie i zawsze było do kogo wracać. I zawsze to był dla mnie taki bezpieczny port. Jakże była jakaś w Polsce, to musiała mówić czysto po polsku. Ale jakże przyjechała do tego naszego Rybnika, na naszym dworcu, wysiadła z tego pociągu, to tak naturalnie, automatycznie zaczęła gadać. I mogła gadać z wszystkimi swoimi najbliższymi. I to było najfajniejsze. Wartościowy to jest nasz własny język, który posiadamy od wieków. I zawsze chcieli go zniszczyć i do tej pory tak próbują, ale raczej się im nie uda. Dziękuję.